Ndihloniphe abaphosile, ndihloniphe uNomini uba uNtobongwane, ndihloniphe bonke abaphosile abathe beza apha ukuzawukhapha umama Guguda. Ndihambise umbulelo ongazenzisiyo koomama Steve ngokuthi basuke kuzo zonke iimbongo bazokhapha ubhade wabo. Ndiyayibulela kumama into eniyenzileyo. Kuyabonisa into yokuba niyayazi into eniyikhonzelayo. Ngoba ke wonke umntu le ndlela uzayihamba. And kufuneka simhloniphile umntu, simbeke kakuhle. Ndihloniphe umzi wakwaKhukhula nekhaya lakhe uMakhukhula. Ndithi kubo akuhlanga lungehlanga, kufanele samkele sonke. Amazwi ke okunikhuthaza ngala athi ke wena uyawuya koyihlo unoxolo. Inkosi yam ngesele ithethe kakhulu ngale ncwadi. Mna inye into endizawuthetha ngayo, inye nje ndifuna uthetha ngoxolo. Ayikho into endizawuthetha ngayo, ndifuna uthetha ngantoni? Ithi yona incwadi ke wena uya koyihlo unoxolo. Ndifuna nokuthetha ngantoni? Xolo. Ndizawugqitha ke ndiye kule ndawo ngoba kusekho kuthini ukugwetywa kwababuKristu inkosi. Ndidlula nje apha. Kodwa enaa nto ndingayo apha yintoni? Sonke apha sizokhapha umama Guguda okokuba aphumle ngantoni. Kodwa ke funeka naze le nto, funeka naze ntoni? Oba oyena mntu apha funeka agcwale uxolo ayingoMaKhukhula nini. Abona bantu ekufuneka bagcwale ntoni? Ayingobani? Ngubani? Ngoba nini endizawumkhapha, sevani? Nini enimthini enimkhaphayo. Funeka nimkhaphe ngantoni ke? Le nto uluxolo ke ayiyonto iza lula. Ayiyonto izanjani? Kufuneka kuqala xa uzawuba noxolo umoshwe. Usawube umoshiwe, kufuneka ube noxolo kuba utheni? Umoshiwe. Xa siyithetha le nto ingathi mani, hayi funeka ube noxolo. Ingathi into enjani? Emandi. Kodwa ke enyanisweni ukuze ube noxolo funeka uqale woniwe. Awungeke ubone uxolo ungoniwanga. Funeka woniwe, uthi sakoniwa uxolele. Uthini? Kodwa ubutheni? Yabona ngoku ndiqinisekile ukuba ningathetha kakuhle ngomaka uba ugqibile wakho umsebenzi. Kodwa nishiyeka nina nikhathazekile ngokuba nilahlekelwe umama Guguda. Aninaxolo. Le nto ke ayiqali ngani. Le nto ke ayithini? Ayiqali ngani. UYesu abafundi bakhe babekhathazekile, ethathiwe, eyobulawa ngamaJuda. Uyabonakala koomama ababeye entasingeni engcwabeni lakhe. Uyasibonakalisa uthi ndincedeni sanonditheni, sanondichumisa andikathini. Uvela koobani? Koomama. Uvela koomama ngoba ngoomama abahlupheka kakhulu, ayingawo utata. Abantu abaye bahlupheke kakhulu ngezinto zonke ezintlungu ngoomama. Ibuhlungu uba ndiyithethe loo nyaniso. Ndicela uxolo futhi uba ndiyithethe. Ngoba hleze kuthi kanti kukho abantu abathini abangayithandiyo le nto ndiyithethayo. Kodwa ke enye abantu bezintlungu
kakhulu omama nabayaziyo lento kuthiwa yintoni inhlungu ngobani benoyichaza ke uba yiphi le nhlungu bayivale ngabayiqhelileyo andizuyichaza andizithini ndizuyichaza kodwa ke bona bayayazi inhlungu ndigqithe ke apho ndiselapha eqolweni hayi andithini ndisatheni uyoniwa uthi usawuniwa uthini uthi ke uYesu ke efika eyalele omama ukuba uxela abafundi into yoba abafundi mabahambe bolinda bani yena phi eGalili uthi xa eqala ukufika bekhathazekile kukubi intsabile ihlele emntwini kukubi befuna bezimele kwabona kungemandanga bethuna once kuhanjelwe ekhaya kungathethwa kuthethwe yonke into ethethwayo kodwa the fact remains laa ntlungu ikhona laa ntlungu itheni awunawuyithini kufuneka ke iteske ithini idlule uthi ke ngoku uYesu esawuvela kubo abafundi bakhe tokuqala ithethayo nje akathethi into ezininzi uthi uxolo mani benayo ngoba babonile uba baphazamisekile batheni baphazamisekile yinto abayibonileyo elisikizi nenyala esiphambanweni eyintoni yabona ke apho isiphambano esi sibangele usizi lokuba uMatha ahambe kukho abantu bebemjongile xa ebegula kukho abantu abaziyo into yokuba bekunjani xa ebegula bemonga bebebona ntoni usizi inyala nantoni nesiphambano isiphambano phi ke emnqamlezweni bekunzima abasoze ke inhliziyo zabo zibe kanti zitheni azikhange zikhathazeke sevani uthi ke kubo uxolo malithini malube nani nani njengoba nilapha xa nimkhapha umakhukhula mkhapheni inhliziyo zenu zigcwele ntoni ningakhathazeki nazi into yokoba le mini iseza nakuyo nakumaphi iseza xangibona ingathi ndithetha ndibhekisephi hayi nakumi isathini seza yiyo le nto ndilapha ndizomkhapha ndijonge into yoba ndizosebenza apha ndizosebenzela into yoba naxana ndihambile ze nibe khona ngoba ndazi andazi andothini hayi andazi omnye nomnye olapha uyazazi into yokoba izawufika le mini kuye and xa ifika xa elapha ezokhapha umakhukhula ulindele into yoba nani kusasa ze ningqile phezu kwantoni kwakhe ngoba indlela le yeyethu sonke ivakala indlela indlela le yeyethu sonke kufuneka ngoku simkhaphe ngenhliziyo ezinantoni ezinoxolo noma ke uziva ingathi wena awufuni ingathi ngowuzicenga ucengele nje owakho umphefumlo okokuba nawe uzube noxolo mhlubekwayo mhlawuthini uzube nantoni zinintsi ke izinto ezibangela into ubani angabi nantoni angabi naxolo de kubonakala into yoba naxa kuhambeni kwakhe akanantoni yakhathazeka khathaza izinto zomhlaba kube buhlungu sevani ade uThixo amthini ufikilanga amthini amkhulule sevani kamandi ke apha enkonzweni akukho mntu ubhubhayo akukho mntu ufayo akukho mntu uthini akekho umntu othini ngoku noba kukho apha enkonzweni noba kukhophi le nto ingumntu ayithini ayifi le nto ingumntu ayithini
into la ihlala phezu kwemisebenzi yayo. Ihlala phezu kwantoni? Kwemisebenzi yayo. Ngenye indlela ukuphumla kwakho kuphezu kwantoni? Komsebenzi wakho. Yiyona nto kuthiwa ezulwini akungenwa ngantoni? Akungenwa mahala, kungenwa ngantoni? Ngemisebenzi nezenzo. Andithi? Ngemisebenzi nantoni? Naxa nilapha, naxa nam ndilapha, siyabhala. Sibhala incwadi. Omnye nomnye ubhale kabani incwadi? Eyakhe. Omnye nomnye ubhale kabani? Kwahlukana into yokoba ubhala ncwadi ethini. Lo msebenzi ozawuphumla phezu kwawo ngothini. Ngokunaphakade wakho ukuxhomekekile into yokoba ibe unaphakade ogcwele iintlungu zodwa. Xhomekile into ubunaphakade wakho ibe yindelelo. Xa ubudelela awuzuyeka ukudelela kuba sowubhubhile.